Leri tongbai kha bai 1600. Tok dress kanrwi ulo risa risa. Dress komo. Risa. Bai kha jotono. Samung. Samung. Chwng sinilaiano, yang ni simi. Jamatia, ang Melaghorni Twibandol gram o tongo, kamio. Pattabi kami. Runit. Ani mung khe Runit. Ani bumung khe Sampili Debbarma, Teliamura Uttor Mohora. Hambai sir-no, puilano dibor kaham. Jorani khorang khwnaui naidi, jora bai mwchang himdi. Jorani khorang khwnaui naidi, jora bai mwchang himdi. Jorani khorno khunju kai naidi, jorano nahorwi himdi. Jorani khorno khunju kai naidi, jorano kwthar salo norok khatungwi phaima bagwi ani khapang bai paiphlaiya hamjakma yapharo. Bui jeswk palai thung, abo hai kheno chwngbo palai mankha, norok borok phaima bai ang je kaisa norokno bwkha bai kok mano norok narwkha, abo bagwi ang puilano ekdom, mane tamo sanai khapangni khachuk sakhe hambai tei hamjakma yapharo, takhuk bukhuk okra chakra tei ani sak chalai kuchukno. Tei bo tinini omo hai panda luajijak panda o chini kobokmungno manwi, jorani khorangni kobokmungno manwi nai, kha koroya, confidently phainai hinwi sawi soi soino jorao chini se suru swkang phai tongphaijakha. Okra borok, chini tinini cheng samungni nangmani kok narwknai sir, chini hasteni swikwrwng, tei bo Tripura sorkarni bo sokat manjak swimungo, Radha Mohan Thakur khna sir. Abo hai sokat manjak rajya sorkarni, abo Daulat Ahmed. Daulat Ahmed sokat, tai bini swimung tabuk porijagwi tongo, abo norok saka thasingo. Belai kheno chini kwpal kaham, chini borok gwnang sir Gopi Ballabh Koloi, bono manwi se phari khapang srangwi waisa yak khorok lai na. Aro lamsogo khabai khukbai thino. Tai bini o pandano luajinani bagwi, obo sal brum brum no naio. Siklarokno thansa, kha baksa, kok baksa, jotoni thani bono kok rwbai, chini Kokborokni hamari o, joto siklarok kha baksa wngwi phaithung, kok baksa wngthung, abo haino nainai, hai hinwi no jorani khorang tini o mothano, kwbangma bisi uansukmani pore 2012 o je magazine tikhlaikha, aphuruni simino kwbang kuk oro je tongnai to ang kha khlaio, oboni swkang tongo hwnwi se saimano, kintu swiraimani rok khe kisa keseng nungmanya, jorani khorangni pore khe kaham kheno swirainai, swimung rohorwinai, soi soi khe chasamung chasawi phaijak kwbangmano tongo, tai tini to kwtal bo kisa se tongo, teibo kwbangma khobor rwmani. Haikhe o jorani khorangno kom thingnani bwkha phai yak swi soi soino yak kumun lukuni bwkhano khogwi mannai, bwkhao aswk khoklai mannai chini sir Narendra Debbarma, bini je omo hai luajimung bai chwng tini o kok sanani jora mankha, bono haino ang khulumgo. Tini omo hai je jora nasigwi o je mani kok salo chwng koklop panda khlaimani nasikmung wngkha. Chwng koklop panda kwbangmano khlailaio, thanglaio, salaio, abo kahamno aboni bwthaino chwng tini omswk manlai tonglaio. Phiyaba jorani khorang khe uansugo, jesa phano samungno tangkha hwnkhe o samungno kuru banga paio hwnwi hwnta, yaphangni simi busuk jora nasik horino o jorani khorang, tam sasinamno methokjak. Haikhe o je nasikmungno supungnani bagwino tini o panda nasikmung wngkha je jotoni thani ono o kok rwbai hwnjaknai bai khurumpui wngwi chini Kokborokni hamari wngthung. Kokborok hamari wngmani bai baksano jephru o Kokborok kaham kuchuk jagao soikha khaino chini dophabo a je yapri jeswk sokya tongo, aro onek se 50% ni upor se doksajagwi thangano. Jorani khorang je nasikmung bai tabuk o jorao to sokpainai dopha swnamung hwnwi se chwng tabuk samung khai tongkha. Kokrokni hamkrai, chini somajni kwbangma kebengmung. Sir, jehetu tini kwtal ang bono kisisa 3 minute se kok sanai jorani khorangno twinai. Ang jorani khorangno malaimani 2012 o to cheng samung, just 13 ni puila phasingono oro sokpaimani Rakesh Debbarma bai norok sisini saimaya Hejamarani. Bo se ano tubunai phiya bo tabuk kamio nok nukhung hukungma bagwi tabuk kisa phaimaya wngwi tongkha. Bo bai phaimani ulo sir bai kwrwngkha. Naini mani sir ni je rwbai, bo koklop simi swi aro rwbai ya. Bini kok swimani aro bahai rwbai gwnang. Tai lukurok aro je kom thwngmani simi chengwi nai je topic. Onano magazine to koklop collection khaio, thepalaio, kisa kom thwnglaio. Kintu sir ni o je magazine, Jorani Khorang, oro sikla rokno sikla khapang hwnwi swinani bagwi ri rwo, chwrai rokni bagwi bwkhwrwi bodol hwnwi rwo, aro chwrai rok ang chwrai kaham wngnai hwnwi borokno swi rwo chwrai rokno. Hwnkhe no borok bongni ang bahai khe chwrai kaham wngnai hwnwi uansukmung rwkha. O je uansukmungno swinai magazine rwkha, bo abono magazine rwui nai, publish wngma bai khusi wngwi nai, bo tai o je chwrai kaham wngna hwnmani lama pherliya. Obo hai kaisa lama chwngno ri rwkha sir. Tei sikla rok bo haino sikla khapang, bahai khe desh ni ojoma wngnai, desh ni ojomani khlai thai tamo, abo hai rokno twi uansuk rwkha. Abono karwi protekta issue no kaisa kaisa chini samajik je somosya tongmani swkal, swkal tangwi hamya. Chwng bukhuk bai simi hamya hwnwi salai khe nungya, tangwi hamya. Abono twibo swi rwkha. Chini drugs chalaimani to chwng 2014-15 rogo swilaikha. Aboni pore no soi soi drug aphuru je onubhob khlai mankha, sahityik hisabe sir je desh no nukhlai tongo je chwng drug bai kobolwi tongmani. Aphuru ni simi no sir o je drug ni against o fight khlainai oro swimung karikha, kwbangma sikla rokno uansuk rwkha, aboni je lekha kwrwng rokni uansukmung rok phaibaikha, tai jorani khorangni bolaimung kwbangma jagao mankha, tai abono karwibo jottoni sai juda kuk wngkha je achai rwmung. Srishti wngkha o ha sakao mwtai simi se khlai mano. Kintu o je srishti no, srishti ni bisingo srishti khlainani bagwi je koklop le mwtai srishti khlai rwliya. Abo chwng chini borokni uansukmung twi se kok sinai. Haikhe kwbangma borok no swilai phaio, khailai phaio, sir songni jorani kokno to chwng abo sa hwnmani kok se kwrwi, kebo dai srwnai bo kwrwi ya, koboknai bo kwrwi ya, phiyaba borok haikhe phai phaikha. Tini norokno lam songwi no kwbangma sikla rok achai phaikha, abo hai khe no sir no tini o je magazine hai kaisa school rwmani pore koklop achaikha. Abogwino aswk kwbangma kok to teibo sir bo sawano, tabuk ang tinini koklop pandani teisa juda hwnwi uansukmani karon hwnkha hwnkhe, tinini koklop obo hai wngnani wngthung je koklop agini jagao panda wngwi phaikha, phiyaba chwng koklop thango salai kheno phailaio, salaikha hwnkha hwnkhe no thangnani kisa dolaio, aro tai kha bathangmung kwrwi lai. Haikhe abo hai tini ta wngjabai thung, chwng jora komni bisingo no pairinai, je mansak borok bo kom no, jono duita kobita sanani kunu ya, kisa kha kosomwi khna laiano, tai achai rwmung jehetu chini tinini kok bothoma, khoroksa koklop sapaikha hwnkha khe no bini o koklobo tamo tong? Juda kokthai tamo tong? Ang bujiya kho, amo hai tamo kokthai tong? Nor mut khaina rwdi. A je koklop sanai, bono nangkhe last o swnglainai ba conclusion chini okra chakra rok sanai aboni meaning tamo? Hingke no nwng o kok saiman thanai, next o nini koklop swinani bagwi a kokthai samung nang thangnai. Plus, abono karwi bo chini koklop achai rwmung, ang tini kok saka ani koklop ni mung swmai phano wngkha ba lama phano wngkha. Nwng bo uansugwi tongmani tongmano, ba nini koklop bo tongwi mano, amo hai sijak. Phiyaba chwng koklop ni quality nango. Ang jodio tini kaisa group o switani o sir abono kisa koi ma rwkha, narwgwi abono sir sao ang khub emotional wng thangkha hinwi nai. Asole ang juda khaina muchungma bagwi no o kok ma swikha. Wngthung wngya thung. Ayang o kuchugo sokya phano ani uansukma tongkha se ang sogwino bwle. A je ari ni hai asa jora twi ang to thang sogya. Ang tini sogya khana phano sogya ta. Agwi ang saka quality ni sobdo. Karon koklop ni wngkha hamari ni paithak kwrwi hwnwi ang kha khaio tai je nuknai sinai rok khe sao. Mane quality je hamri mani aswk kaham. Hingkha khe a je ani koklop tongmano bo haino ang boi kariya ko swkang jeswk swnam mani aswk kaham, abagwi nai o quality no barina bagwi bo je khoroksa koklop swkang ang khe a bini koklop ni topic nini bokhorogo phai thangnai aboni slai teibo nini bwskango phai mano o uansukmung rok bikosito wngnani bagwi nini thani teibo kok achaina bagwi uansuknani wngthung. Tini okra chakra tongo, chwrai rok bo, tini okra chakra rok bo o chwrai rok kok samani topic no uansuk yakho. Kintu uansuk naimani i kubui bini abo serious. Hingke bini aro swimani jagao tai kisa ono dai mankho. Hingke aro kisa norok bo chubaui nai, dai rwnani wngthung. Jodio sir abo haino agi kha khai phai tongo. Chwng agi hingke o nok taiye phuru hingke tolao achuk laio, khoroksa koklop porio, koklop poriwi nai, aro taisa tamo khlai mankho, abo sir se se khainai rwo. Abo hai rok khlai nai no chwng tini tai kisisa agi je phaimani sai tai kisisa hinwi sak sakno bo khai mankha. Ang koinai paithago norok oro koklop sapai phano kongwi ekdom bwkha thwi ta porithung. Please, ang norok khulumwi koyo, tamni hwnba nwng je swimani se aswk, ang simani se aswk, ani koklop chathaya na, ang no bui se, ko, chajaya da ang no hwnwi lasiwi ta porijadi, please. Ang sima se aswk hwnkhe nwng ekdom khatungwi poridi, bwkha srai srai khe poridi, khorang ekdom kotor khe poridi. Chaya hwnkha khe sanai tongo, obo buiya, obo nono dum sanai rok mangsi. Ang obono koina muchungo je koklop sao hwnkha khe khapang khulogwi o je emotion bo tongna nango, aro nini je koklop ni ros bo tongna nango, nwng je sana naimano bui bujina nango. Kok samani kwbangma doron tongo, a doron rokno bo bujilainai salainani wngthung, tai je first session, second session to hwnwi chwng sailika, phiya second session ni borok kom no wngna, to phano je chwrai chwrai rokni no swkang pori lainai, ulo last o okra rok pori phuru hwnkha hwnkhe, borok poriwi je conclusion ni kok rok bo hini borok kisa sabai thung, sir song bo sanai, amo hai kheno chini kok borokno twrwk twrwk kasa rwthani o yakhini kisa juda wngwi mano hinwi kha khlaio. Ang norok je dui tinta point samani, please norok care khaibai jadi, kokthai je borok kok rok pori thangkha, kuthuk kok rokno norok swi narwkdi, tai Koklop pori phuru lasiya, ekdom bwkha srai srai khe pori di. Ani koklop, je lasi pori kha mane ani koklop cha thaya hinwi sama si, ama haya. Nwng sima sa aswk hwnkhe ekdom kha rwui sadi. Amswk kok kwcharwi tinini puilani cheng samungni kok ba lamsokmani kok se, lamsokmani kok oro pai rikha, jotono hambai saro taisa khulummo, sar khulumno tei khulumwi ang kok pai rikha. Hambai. Hambai jotono no tinini kokti sal 21 February hayung no bai gosejak, gosainajak mani kok no rwgwi chwng tini 21 February palogo. Tai palano thangthani norok jotono hakchal kwchalni ba ganani borok rok takhuk bukhuk tai ani bwsani kwlaio bo Narendra Debbarma. Bono belai ang kha kaham janago. Janagwi tini je mani kok obo paloknani tamo nangkha ba? Karon chwng jotono achai phaikha khe mani khurio achugwi, mani abuktwi kusugwi je ma bai kok salaimani, abono chini mani kok. Hwnkhe atwi jatri jat, kotripot, jati, hoda, gusti, dopharokni kok jani jani mani kok tongo. Hwnkhe a mani kokrokno chwng je Bangla bhasha bai prothome chwng abono hayungo gosai najakha hinwi chwng abono palon khlai laio. Phiyaba chwng jotono bwkha twina dorkar. Chini je jani jani kok, mani kokno chwng phuarwi kuchugo tisanani jati norok takhuk bukhuk, porinai porinai jugrok jotono khawar thung, abtwi hwnwi ang norokni thani koio. Norok to jotono college o porinai tongo, university porinai tongo. Tabuk je chwng mani kokno kaham khe tisanani bagwi, kuchugo tisanani bagwi chesta khaiya hwnkhe chini mani kok kwmai thangwi mano. Tamo hwnba chwng tabuk script twi si chwng research nanglai tongo. Keba naio English Roman script, keba naio Bangla script. I Bangla script no twi jara suinai khainai rok, borok i script no twi belai no thothomoto khai thango. Tamo bai suinai, Roman bai de suinai, ya Bangla bai de suinai, jara suinai kwrwng, koklop no kwrwng, koklop suinai kwrwng, borok porjonto no thothomoto khai tongo. Hwnkhe motwi wngkhe bahai chanai. Ani kok khe tamo norok Roman script phano wngthun, Bangla script phano wngthun, tabo je jekunu bhasano unnoti khainai thangkha hwnkhe nwng nini script ulo bibechana wngwi mano, kintu nwng swina thangkha khe jekunu bhasha bai no Roman script ba Bangla script bai swidi, swina thangkha khe jate bhobishoto jekunu ekta script no gosoi najakha hinkhe bo Bangla script ni swinai ba Roman script bo translate khai mano. Notoba Roman script ni jara swinai rok borok ni Bangla script o twi phai mano. Abotwi hinkhe subida jotoni tongnai. Nwng baksa English script bai kaham khe swi maya, baksa Bangla script bai kaham khe swi maya, borok Roman bai swithun, Roman bai kaham khe swi maya rok borok Bangla bai swithun. Abotwi khe swi chwng chini Kokborok je jani jar basa no chwng phuarwi saka kasari tlangnani bagwi ang norokno joto thani tini oro sal kahamo koijago. Tei ang asa khlaio norok joto nijini mani kokno phuarwi tisanani bagwi kha khaiwi. Tei ang kok bisi sai loi kwrwi, aboni bagwi norok thani ang kisa kom kok saino ani kok orono paikha. Norok chaja chaja chajakya abo norokni uporo ang nirbhor khlai. Ani koklopni bumung wngkha Dophani Buma Kaisa. Tripuri, Riyang, Koloi, Jamatia, Rupini, Halam, Murasing, Molsom, Noatia. Rangkhol, Kaipeng, Mog, Chakma, Uchoi, Garu, Bongcher, Korbong, Saimar, Molsoi. Dal bidal dopha mungse ong phano, takhuk bukhuk chwng jotono. Tripura hasteni bwsarok mangse yaphang yarwng kwrwnglaijak. Dopha juda mung borok wngbose, amale chini sibaidi kaisa. Tripura mani bwsa wngmatwi wngthai chwng uansuk baksa. ঠিক আছে, sir. Acha, ani norokni goma bai ang tei thaisa ani koklop poriwano. Tei thaisa ani koklopni bumung wngkha Hajwkti. Hajwgo tongnai ang hajwkti. Ani dukhuno kebo buchiya. Bwswkle biyal kwlaiwi ma tong. Salni chapati thagya, thwkya. Wani bothong tei walaini bo nukhung kichik kwpala purima chajak. Chukru khuru ani nukhungno joto mokol bai nukjak. Chido kasa kakhokjak umor randijwk, chukya cherairok twiwi kosla jwngjal bwswk se ma soi, swngchar rwngkhungno chogwi. Muya thabolong tei mui kwthwng kami hatio phalwi. Bwswkle manba rangkhokni puisa, kubun ajelam kwrwi. Bigra gwnang yaba gwnang kwcharjwk, jesa beremni wngjaya angle. Bolong haja khor rutuk rutugwi mui kwthwng phalnai jwkle. Mairum, ata, thok tai som kwtwi ration nokni tubuma paiwi. Bono morok khe hati phalwi ang kisa mang chama kwrwi. Annapurna, Antyodaya tai BPL aboni bagwi khachigwi ultwi bigrani swlaibo tola tongo ang. APL mano aboni bagwi. Bwrwichwk bata tangmungni laikang huijagwi kharwi tongo. Ani swkango nukjakya borok rihung kologwi thango. Sakha nainai le uansukma hamya, buini tong kwrwi siya, kwrwi borokno chuba kwrwiya, maichubo bagwi chaya. Phaidi hwnkhe chwng koklop salaimani phaising thanglaisinai, khwnalaimani phaisingo. Chini Samoli bini kaisa jaga tei kaisa jaga belai khe samung tongma bagwi bo puila sawi ma thangsini bini ganani borokni Kalibari tong tabuk. Phaidi hwnkhe chini Samoli Debbarma. Yang di photo tisai narwkdi kaisa. Rabuk no phai bo phai sini. Belai kheno hambai, tini dibor kaham. Ani koklop hwnkhe ang chini Maharaja no kisa logwi simani miya phung asiri siri no. Abo khoroksa ani Facebook ni friend ano request khaio ta. Ko chini bubagra no tei kisa logwi sina ba hwnwi hwnkhe phung asiri siri kisa bwsai wansugwi naikhe logwi sima chango. Hwnkhe kolom chengkha. Ang khwnari, khwnarwna ani koklopni mung wngkha Hagra. Haphung hathai twima twisa, kwthang tongsakno tongnai nirokni mung. Twibuk buksini hathai thaisini pisajak nirokni mung. Hayung gwnangwi bahai saharjak Ramayan Mahabharat rwgwi. Sengthungpha puila chini sinima, kwcharo kwbangma Maharajano, rajotwo chalangkha mung gwnang bubagrano. Rani Hirabotini ogo achaiwi, swngchar gwnangwi chwngno mwthangwi khakchangma rwlangkha Trilochon Subrai Raja. Nuyungma nokthong swnam kwlangwi, mukumu swnamwi, poito chariwi, chwngno kwlangkha Hagra Radha Kishore Manikya. Hayungo chwngno mokol phiyogwi, thangwi tongnani phwrwngwi sicharwi kwlangkha Bubagra Bir Bikram Kishore Manikya. Tabukni jorao bo chwngno twidulwi tongkho kha gwnang Maharaja. Habar gwnangwi jati mwswngtwi mwswngwi tongo chini langmano. Kwrwi borokno chubachu riwi mwthangwi tongo chini khano thangsa riwi. Obo mai kwrwi, sago ri chum kwrwi, biriman manjak borokno chubawi phunugwi tongo kha kuar borokni. Hayung gwnangwi borokno mwthangrwi tongo nwng. Sorry, kisa disturb wngkha net. Hayung gwnangwi borokno mwthangrwi tongo nwng chwng bai tabukbo gwdalwi. Holongni ayu, twibukni ayu, manwi thangwi tongdi nwng chini khani athukiri wngwi. Khulumo nono kha kuar Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya-no tongdi hai kheno saharwi nini hamjakmano riwi chini langmao. Khulumbai kha. Hambai, chini Samoli Debbarmano, bini khwnathothok, chini agini raja, Maharajani. Satini belai kwchwng tukman tini kisa juda. Phungo maitulu chawi, diporo chamung naitugwi. Kolom twi sra sra ani ama. Nogo nogo rai kuplung khambai naisa naisa. Kok sana khorang pai. Nogo kwrwi maidula, uanama phai mura. Boro mano, boro mano, bobo bachwi, bobo kwrwi, bobo kaki, bobo mami. Bebak no methago ani ama. Uansukya khoroksabo ani amani lemjak. Mami thoikyani kok bango, mui hain mainani kok khwnari. Mungsa saya ani ama. Tongo bini bo khakao. Ani koklop bo kaisa wngkha kha. Teksa koklopni mung kha Luku Botok. Botok botok tamni aswk botok? Luku botok luku kuthum. Tamni kuthum, tamo chablai? Chapjak di norok. Norokno teisa rutuk de manno, tabukni hai botok botok. Tabuk sama kok khwna tongrok de thangno. Teisa kwtal de wngno. Sanani de korono. Ta swlaijak di, ta bathak di. Botok botok teibo mwchang di, teibo botok lok di. Manjuri teibo kwrak khe, waiphang wng di, khorok tisajak, belding belding, bedek bupra kwrwi khlai, khorok kaisa, khorok kaisa, botok tungsa. Tei ase. Ang literature bai aswk kwrwngjak ya phano ang swrwngwi buino swrwngwi kisa kwrwngwi naimani. Abono chaya rok tongkha hwnkhe kisa nakarjadi. Tini ang koklop tangsa poriyano amo swimani barokha. Haiphano amo sajakya tini kisa sakha. Koklopni bumung wngkha Dosi Rangsajak. Abo swimani reason wngkha chwng kaisa uisu khe nugo chini dopha rok poroi poroi wngbai thanglaimani. Hingke chini sikla rok phan maya wng thango omo hai jora wngkha. Aboni bagwi abono uansugwi swijak kha aphuru ang sa koklop jibon sa. Koklopni bumung wngkha Dosi Rangsajak. Sal thangwi sal kwlwgwi mwnakni halok nangphaio bosongo. Gairingno kwbaio kirima khabai chirikhoklaijak bosongni jatirok. Bwsa mayung bai de chokdopjakno. Chibuk sindrai bagwi sokjaklangno. Thinang nukhorya mwnakni bagwi. Omo hai jorao chowi kwlaio halokni khumtang. Oroi boroi hao sabra laijak. Nokhao tal kwrwi, tal thwisongni jora. Nobar kwrano jatibo thwitwi thwitwi dosi ransajak, thok danai kwrwi. Tabuk bahai khe rwtok laisinai o khumtang chojakno. Kebo de tong, kebo de tong oro o dosi ransajakno thok dawi o bosongni jatino mwchwngwi mannai. Kebo de tong o mwnakno norwi pohorni lama phunugwi mannai. Hambai, orono paikha ani. Tei tangsa sawano. Abo khe romantic tangsa sawano ang simani bagwi kha. Koyekdin swkang se February ni Valentine Day thango khe ba. Ang bo sikla khani hingke sikla rok kisa koklop romantic no tongna nango. Romantic no tongsa. Ani koklopni bumung kha abo Koktun. Twima twi kwcharo rung sakao yago twi swikung swibwlai. Nokha naisawi koktun swiphuru khani lokhi twino muitu khwlai. Khano yosanai sajakya kokthairok koktonni mangbai tini le sajaknai. Nikuma nini saya phano tongdi lokhi. Chumui se koktun twlang rinai. Wah, kya baat. Khani hamjakma bahai motomno boyar bai baksa silai rohornai, khumulwng gana naisingwi tongdi, khumni bahaio ano nwng mannai. Wah, wah, wah. Nokhao nukjak phainai twi choklengni palisni bai ni mangpili tagwi, rignai risa bai rangtang surang bai koktun bwlaio hornai thepawi. Naina ta pokdi phiyogwi lokhi, khariwi swijak hamjakma kokthai. Swlagwi mankhe ba khaphang kha nini, abo no wngnai ani bebak manthai. Phaidi nwng chumui dakti kiphilwi, tubui lokhini koktun phirokmung, khalogwi ang naisingwi tongnai, lama daikungo achugwi saichung. Belai belai khe hambai chini Kokiram Tripura no, bini koklop tangnwi chwngno khwnathotok, kaisa khe uansukjaknai sai khwnakha, tei kaisa khe tongthoknani sai khwnarwkha, belai belai hambai. Phaidi hinkhe chwng bini yagulo tai khoroksa bukhukni aro khwnanai. Urmi Debbarma, Urmi Debbarma no koboknai chini bwskango phaiwi bini koklop swijak sokphainani bagwi. Tiyar tongna bagwi koboknai chini Sachwlang Debbarma no tiyar tongsokdi. Urmi Debbarma bono bini khwnalai. Omo jephru uansukmung phaio, aphuru no swijago, buphuru romantic feel khai, buphuru, mane buphuru patriotic feel khai, amo hai saimaya jephuru khaio, aphuru swio amo hai. Just kaisa mo sikha, omo hwnkha khe o bisi o no, omo ani first swimani wngna 28 January 2021. Changdodo boyaro hwnwi kaisa swimani. Gai porinai. Tamo sana nai, khapang nwng tini satwi sayatwi, saya kho tabukbo. Twrwk twrwk khe de sanai. Amo da chongjak nini? Nono ang naising twtwi bathakjak tabukbo lamprao. Sandai motomni bahai de rwnai. A halok motom da khajak nini? Ang le tongo nono khatungwi, khapangni kok sanai nono. A changdodo boyar phaiphruno. Gai omo kaisa paikha. Gai tai kaisa. Tai kaisa hwnkhe thaisingo se swi ang miya swina hinwi tongmani. Mane wansuk twi liya, gothok twi wngwi thangkha, mosongni nogo thangkha, hwnkhe borok rohorliya, hwnkhe buini nogo to wansuk manliya, thaisingo se kisa saimanya bwswk jora twi kaham, hai phano jeta phaikha, abo swikha. Khe koklopni mung wngkha khe Khurumbuini nokhlao ani yapri. Khurumbuini nokhlao tabuk bachajak, khabang khe mwri mwri hai wngjak. A jorao sabo sabo yak tal bai kasuo, aro ta bachadi, aro ta thangdi, tangwi ano kasukha, angbo chongmangraliya. Hai phano ang bathakliya. Khurumbuini nokphang achukjak rwngmwtaini mangnawi, angbo tabuk bachajak Ekoloiboni mangnawi. Kisa rwjadi rwngni phan, khorok kongwi aswkno samani, kwrwi kiphilmung bini. Hai phano swrwngnai ang nini thani, Humayun Ahmed samani, swrwngna nangnai khorok kongwi. Thangwi tongna nangnai khorok tisawi. Nwng Khurumpui, nwng rwngmwtai. Angbo chongwi nao, nwngno ani rwng yarwng. Salsa angbo kwplai wngnai, nini rwngni phan bai. Kiyorjak, dujak, mokjak, ruwaijak, kosom, huijak kotono peplawi khorok tisawi bachanai. Tangwi hinkhe nwngno ano o phan rwo. O phan baino chetho ang phangtwi nokhao kasana phan mano. Tamo chaya ani mani kok bai swrwngna muchungwi samani? Tamo huijak tong ani mani kogo selengmung nini? Abono tongnai paithak swngmung ani khoroksa swrwngnai wngwi nini thani. Chini borok ya. Ang a kokno kaisa kusu jagao mankha. But o sikango university o jephuru ang library o boi hari pori tongphuru kaisa proverbs ta a jaga swijak tongo. Tripuri gyane obabe aje baje kotha bole. Banor kajer obabe biji chulkai. A kokno nugwi ang a kwbachalo bwkhanai waisa wansa thengjai thangkha, aswk khe jolikha. Hwnkha hwnkhe abono muitu khlai no miya horo poribaikha, ani mongolbaro exam tongo, aboni bagwi ang poribaikha, tei 12ta ni simi swina achukmani horni 3ta baji thangkha bwdwi khe bo. Hwnkhe kisa abono twi no kisisa swimani ani koklopni mung wngkha Rangchakni Hathai. Phungai khe nwng bai solaina bagwi nasingjak salni satung. Nono nasigwi mwnwijak talni bohor. Aichukni pamtwirok nini bagwi tamo kok salai? Khunju kaiwi khnaui naidi waisa, aphuru kiyoknai mokol kuthuk imangno sachugwi. Rondokni mailuma khuluma yago mochomwi nok khanani hathaio kasaui waisa nongkhorwi tabuk yango thupasa, ayang thupasa. O hathaio dophani sinimung tongo, o hathai tolani twio raima kwmaui thango bini chasmaini logio. Mokol tisaui waisa naisaui naidi salkabai hathaio. Manano motom bahai rangchak sandaini a jaga. Hathai sakao tongnai rangchak sandaino waisa se phano kasaui naikhai mankhamun awan Goriani bahai. Goria mane, Goria awanni bahai motom. Aswk da chalkha nwng rangchakni hathai bai. Nini bagwi tongkho khatijak hamjakma. Hathaini cholongo boyar kwchangni khao. Naisaui naidi tabukbo tongkho nini mukumu sachwlang jorani kungkilani khorango. Nono ringwi tongo tabukbo rangchakni hathai. Hambai. Ang kaisa koklop paikha, tei kaisa mo publish wngjakya kho, but ang waire wai publish khainani hokha, but abo kainwi option rok wngma bagwi wngjakya kho, hwnkhe mo koklopno ang porisuano, khatao swijakliya. Koklopni mung wngkha Bolongrai Waphakso. Ang waire waibo porikhamo, but o jaga baksa khwnayarok tongkhwna, aboni bagwi porisuano ang kisa jora bo kwrwi ba. Bolongrai Waphakso-o twisa twi botok khama tokte, tokte. Chuli kwpla kaiwi, kaiwi hi ha. Totema doga phiyokso. Bolongrai waphakso ogo mai kwrwi okno suchungna bagwi. Tabuk hangchajak hachwk watwino nasingte lengla thainaite twi khama thangnai panthori lungo mwnak jorao hor pirjak. Hathaio twrwk twrwk kochogwi twlango Bolongraini pojano. Kichikjak risa, kichikjak rignai, naithok haswkmani tini, tamo khe bolong rai khe kwbangma bigrani chulio nangwi tabuk kichigwi thangbaikha bebak rignai risa. Masingni sari bai sachlangni chumui kok salaio bolongraini kothomano, borokbo bolongraino khairokjagwi mokolni muktwi yorjakbai. Mokolni muktwi waisa pamtwi wngwi kwlaio, waisa ba watwi bwthai wngwi kwlaio hao. Hayungo haswk hapar kwtal langma mansao. Tobo uanama thakya bolongraini kwpalo. Borok mochom samanno, borok mani ba o phungjano. Bo ba tok thunta kwpal de wngkha. Ao, bigrasani kwpalo borok tei kwbang tongnai. Hambai. Laibuma tabuk sirep jeng, sorry, nakamsano. Hokodumjak. Laibuma tabuk chirikjak chini, hamya mol kolopjak chini langmao. Andua kwchwngjak chini lamao, hokodumjak chini laibumao. Swngni lwngo chini nulungnok choba wngkha khorok bai khorok. Twimuk kwrwi twisa lam kwmao, rwng kwrwi laibuma kwmao. Muchungo tabuk hachungo kasana, thok kwrwi chati thwima lamo. Birman nangjak o hani bwsarok haiphano hinlaio, "Barja aniya, barja aniya." O koklop orono paikha, hwnkhe tei kaisa koklop omo hwnkhe to swimani buphuru swijak saimaliya, thaisingo naitukma ba se manlikha, phone hwnkhe ba. Koklopni mung khe Muchungma Tongthok. Maislwi pinjak maya chaikha, khorok tisai bachana rwngkha, kokthai kuthuk sana rwngkha, jora bai gwdalwi himna rwngkha. Bataina bagwi swikongni phanbo logi rikha, swikongbo, swikong tongbo swikong beljak, swimaliya, bigra ogo mai kwrwino. Jora lai thang rwrwk, hor wng rwrwk, saphani kok kwma rwrwk, saphangni muchungma tongthok bang rwrwk. Swikongni phan manrwk manrwk, mokolni kung hamjakma bangrwk bangrwk. Hambai jotono teisa. Chwng kwbangma huk chanairokni baksa aswk to saimaya phano je ani saimanmani bisingtwi swikha. Chini o Tipra ha aswk khe naithok, haswk huk bai gairing mwchangwi samo rekhe mwkhra tentaimani. Huk mai kumun tophisa bereng phaio. Gairing nukao bachaui goronti. Wakhorok bai topsi rwkmani. Hai, hai, hinwi. Aswk tongthok, aswk naithok, biyang bo thangkha jani. Salsa huk mai kumun mwrwkma jora sikla sikli swmai chalaiwi hayung siniya, twimung khwnaya, kereng kothoma sajakmani. O tongmungrok, o chamungrok biyang thangbai, biyang thangbai khwna. Hukni mai kumun chana bagwi khopeta walaimani. Wamani ereng de wngno sido, siya bomo hai wnglang jani. Hukni mai kumun chanani phuru rwchap mwsamung rwchaplaimani. Muitu de tongkho o takhukrok, muitu de tongkho sido. O jadu song muitu de narwkno hino. Aswkno, tei kaisa. Mo hwnkha khe, ang swichitwi kubuni simang simang no ar kaisa muitu mani swimani. Obo hwnkha khe, chwng ang bo sikla nokho, hai phano chini sikla rok kwbangma baksa lama korowi rogo tongo. Hwnkhe amno rwgwino kisa swimani. Koklopni mung rikha Kiphil Sidi Nogo. Buphuru phaino a jora hinwi tongmani nokni duaro bachaui mokol muksisi khlaiwi philiksa mukumya mokol ama naisingjaknai de siniya laino hinwi khao poito tongmani tabukle nogo phaikhe tei sale kok salai chong manano hinwi. Buphuru phaino a jora hinwi tongmani khani uansukma hopung airiwi sana tongmani. Sanani bagwi khatung khaja khe mwnwi rom khe naira naira lam bwkha. Dibor kasugwi tok huksa pungmani kuku ku. Kuchuk nakhelai tolingsa chirikmani che che o dibor jorao. A jorao, a jora khao mithikmani, swba muitu khlai khna ano. O, agi cheraio, agi cherai phuru dudu thwngmani maidul twlangwi khasi khaprum khe. Aphuru ama bai ringjakmani. O chakulu, kiphilwi ba dakti nogo dodoro. O chakulu, hinwi orono paikha ani koklop. Yang sasiwan, jora rwna bagwi hambai. Hwnkhe ani koklopni mung wngkha Tai Waisa Kiphilwi. Agini khatungmarok tabuk khatungliya. Agini muchungmarok tabuk muchungliya. Agini uansukmarok tabuk uansukjakliya. Twrwk twrwk jora bai gwdalwi langma hathuk kwtalni nikuma rutuk rutuk. Sirikliya do salthang hor phaio mwnagwi buphuru bai jorarok yakar kwlangkha. Amani kokno amchaio khibiwi ani laibumano yasima bura phunugwi. Tini achomsa haduk kwchamo beraina thangmani. Siring sorok hadukni khorang kha kamjak. Moksu moksu mwkhang ani yakpai yapri mari tabukbo bojak aro. Ano siniliya borok tini. Tai waisa kiphilwi uansugo mokolni twiyungo twi yogwi phiyogwi sogwi twi mano a jorao. Achaima hani bahaio gwdalwi honjak halokno tai waisa mwsagwi ani bukumu mukumu tangbiti bai yapri manjogwi. Yarungno bwthai bai sini rwui omthaini thwi kwlaimani habo tai hao tai waisa kiphilwi. Bwswk se tongthok a jora, baya sak chalai bodol bodol, bombrai khumbubar berengma naichom laima, hapung hathai twima twisa bakhuk, i hehu jora bai bothogwi jaduni hene laima. Bolong muphunwi nwng bai ang berai laima, gati harungni hengra bubar tabuk biyang bo thangkha mwrangwi jora swlaijak kha hinwi khwnawi. Hambai. Mung wngkha Songdari sir. Ang le Songdari sir tongkosong tongnai, tongjago ang le saichung. Ani nogo bo le nogarai phaiwi ari bo phaikha. Tobo saliya kok thaisa ang le. Segwi nakha bo ani tongthai. Ang le wngjak tabuk nograini yakungni hadulwi, lamani rojong bai thutai. Sake bo khwnaya o kamini okrasa ano se hino tongna rwngya. Ari sendrajakmang, sendrajakmang, ang se tabuk sogwikha o kamini daikungo. Ang le Songdari sa ba phan baksa manya, kok niti sana bo manya. Sachoknai kwrwi ani bwkhaktwi, rwjaknai kwrwi ani kok jora. Songdari sani bagwi. Ta kaisa ang koklopni mung wngkha Agini Sal. Harung ha kwchang sari rwjakha, bubar bagalai chakha, bwthai mwkhwra chakha. Twisa recheksa twi khereng khereng tongo bokhorok muchuk. Miya sari go maya songmani budok chakhwi, chakhwi twi kwthang tabukbo tongo khalo. Hambai koklopno. Koklopni mung wngkha Hayungni Bebakni Mani Kokno Kotor. Khani hamjakma, khakama, khani uanama, kha rwbaimano tunwina bagwi nango koktun. Ani bo tongo koktun, mung bini Kokborok. Bosong bangma si tongo bumani kok. Bini thai baithangni thwio tongbo yorwi. A kok twiyungo twi yokna muchungjago. A kok nokhani chumuio birna muchungjago. Phiyaba kebengnai bodol lam kwcharo phaiwi kebeng phaio. Ta kebeng di lam kwcharo phaiwi sawi toni o swkang. Ta khurchari di chobani kokno ano, ta yori di thwino. Borom tei hamjakma se yapharo bebakni mani kokno. Tei kaisa poriwano omo romantic. O agi swimani. यही तो आशा है ना। Koklopni mung wngkha Nwng Phaima Bai. Nwng phaima bai kha thwijak khumulwngni khumbarbo waririk wngna chengkha. Nwng phaima bai tokpupu bolongni tokha toktwini mwthakjak rwchapmung haino hai chengjakha. Nwng phaima bai hapar sikla chana nangkha. Ransajak twimani twi khwrang wngna nangkha. Nwng phaima bai tangna korojak takhuk bukhuk hukni lamao lam rikha. Nwng phaima bai doljak thanti bwrwima teisa takna yak rikha. Nwng phaima bai Porojak bwthai chariwi khwtwng surjakkha. Nwng phaima bai mwktwi choraijak cherai warini wngkha. Nwng phaima bai mwnak chumui kobontwi kobonkha. Pohor phaikha rwtharwi. Nwng ani khapang khani kwcharni, nwng ani langmani ari. Jotono dipor kaham. Ani koklopni mung wngkha Tongthai Kwmajak. Omo ang swimani wngkha 2019 no, 2019 bijap banigo, kaisa bijap kaijakha Chokhrek hinwi, a bijabo achukthai mankha. Haiphano porijak. Tongthai kwmajak, hano kochokjak, mwktwi kwlaijak, swlwgwi khorang. Khwnadi chini langmani kothomano, kha gwnang angle tongthai kwmajak. Aphuru jora kha sirwliya, aphuru jora mokol nukliya. Chini bwsarokle biriman pailiya. Tongthai kwlangjak, mukumu kwlangjak, rutugwi naidi, ang hai kha gwnang tongthai kwmajak. Phaikhe nwng ani tongthaio, kwmakha ang, lengba phubani mondo phaikhe. Nukhoro ang, nwngle habloksa ha, ang tongmani hathai. Nono kwlangwi biyango thangnai, ransajak sakni thwi, kwlaijak nokolni mwktwi. Sakma kwrwi tongthai kwmajak thinangni bagwi. Bachakha ang yasku sungwi ani tongthaino narwkna bagwi. Thinangni chati. Lama kuphungjak, kuchuk kitingjak, thango yaklap kwrwi, kusuno khagwi. Hayungni tongkwrwng, rwng bai koboljak, hachwkni boyar, sipchamani jorao, buphang bwlaino jagi rwui nokha somchaui phirangwi watwi. Aphuruno buphangni bwsa yarwng surchaui achaimani mol, dal bidal buphangni bwsano motom bahai sahorkha thinangni bagwi molno mwchangwi. Mwnakni watwino bwchaui, sikongni bwtwino silchaui, salsa mwnak tongmani, chwngsa phikha teisa horni talchwngtwi thinangni chati wngwi. Ka nogo thangya, khatangkha ani amano, tabukle chana muchungkha, amani yak bai songjak manwi kotorrok. Jeswk phano chamung kaham chadi, amani yakni songjak khai wngya, khatang sukha ani amano ang. Horo thukhe nugo amano ima, bachai naikhe gana kwrwi, khatangkha ani amano ang. Koklop aswkno. Tei kaisa koklop tei swngmani, ang jephuru kami thangkha hwnkhe thakusongni kamio thangwi borok hukni mairok raipai phaimani jora ang samani. Hukni mai raipaimani jora. Tabukni jorago hukni mai, tabukni jorago huk khlainairok mai raipai baikha, mui kwthwng thai kwthwng khagwi tubaikha, mairok rabaigwi hachukni nogo tubui phaibaikha, je hachuk kagwi tongnairok kamigo phaibaikha, borok hachugo talbrwi talba tongwi kamigo phaibaikha, tabuk khwlai kamigo borok rok bangkha, tabukni jorago huk khlainairok joto kamigo phaiwi mai kwtal chalaio, mai kwtal chalaiwi borok rwchaplaio, mwsalaio, mwsalaio, tongthok chathok khwlaiwi tonglaio, tabuk hugo tongthok phul siping rok. Aborok hinkhe, hinkhlai Kartik Agon talo rajaknai phul siping rok kholgwi paikhlai borok taltham talbrwi nogo tonglaijago, taltham talbrwi oro borok aro teisa kwtal, kwtal khlai je rok kwtal jago huk khoknani chenglaijago. Hambai. Belai belai hambai. Chini Promesh Kanti no, takhuk Roman no, Romon. Sikla Roman no koboknai, Roman no sabaina bagwi, tiyar tongna bagwi kobogo Jasmine Koloi. Tai tiyar tongna bagwi Sampili Debbarma, borok khoroknwi tongkho, tiyar tongwi norok. Koklopni mung hwnkhe tabukbo tongkho nini jora. O sal, o jora, o langma tei thinang joto tabuk nini. Swkangni laibuma muitu tabukbo. Baithangni sampili phano rwya logi nono tabuk. Kebono kok salainaibo manglak nwng jora rutuk. Diborni sal nini khorokni buchuk. Kolokma lama bwskango himthai, laina nangnai phiya. Hayung tongkhe se tektoni khorang, nwngbo nangano salsa chongjakna nokphang, swnamjak hoda twi raida. Jora, jora san phainai nini yak bara sajlangwi, aphuru tamo rwnai? Jora twlangnai nini khatima sajwk wngwi, kariwi aphuru boroni rohornai. Thumwi mochomsa khatina bagwi swndugo danani khaidi. Jora kok saya, khorang khlaiya. Swlaiwi se phunugo borok. Tabukbo tongkho nini jora. Sena yapiri doui yaksi yagra. Obo kaisa paikha. Se bwsajak kaisa romantic poribar. To bini borok. Omo 18 o swimani no, 2018 o. Siringsa gana o siri rw mwkhang, bari naisingjak, sakno selerwi, yagra swilai, yaksi swikok, khao wansukmung twijak khe goron. Nakhwrai khwnai twngsa twngnwi, khangaro tongo kwlai berogwi, sawi da manna boba. A khwnai bono mwchang rimani, koinene khwlai naithok rimani. Nobaro bini twi lwlwk sakhai, khapang bukchao halok samjakhai, khapang ba thango ani kwlwgwi, lamruo boba naithokmung khibiwi. Kha sere sere tei waisa madi malaino, omo kok nairwk nairwgwi rok. Omo aswk. Mani kok. Chini mani kok Kokborok, abono hwno Tiprasarokni kok. Okni nongkhorwi puila khwnama, obono mani kok. Amani kok le morokma naidi, mungsa bai sujana kwrwi. Rangchak, rijak, ruphai, morok, pathor. Abo ba tamo chikonsa. Mani kok le kolok kotor, hayung gwnangwi twijagwi tongnai. Chwng no nugwi tongo. Yaphang buchuk naisik naidi, laibuma sichawi tongo. Sal tal athukiri chwnanai aitorma hai khe twikhlai twi yortwi yorkhlai tongo chini amani kok Kokborok. Tei kaisa. Khaphurma. Omo ang ani khaphurma no twi le siya, ani best friend ni khaphurma no twi le siya. Saichung sa kaisa khale hamjagwi, tongthokmung achaio kha uansugwi. Samo tongo sakle khakao, nukya sampli gana. Haphani boyar simi swrwksa, nangphaio sago twrwksa. Motom bahai tubui rwphaio aisukni boyar. Kisa chwngno naina uansugo khao. Bwskang twi khereng twibung twiyong twkhwi. Uklok bwskang busu nungphayung romwi manphaiya bono. Nokhani chumui uri kobonwi kwmatwi. Tophano tongjao muksa khakla bwtwi. Saichung sa kaisa khaphurwi. Aswkno. Bwswk se khwnatok. Sawi sabaya, khwnawi khwnabaya chini amani kok. Kan borok kan di, cha borok cha di, chini sinimung buino phunuk di. Chango changiri kha di, yago da borok khui di. Jekhani thango sinijak phai di, chini mani kok kebo ta pok di. Yakungo kharung, khajo churang, bwswk se mwchang, chini o saktang. Yak bai yak rom di, yapri baksa se di. Chini Kokborokno kuchugo tisa di. Naharmung mono chini amani kokno teibo pirnani. Amani kokno se chwng sanani, sabono kirinani. Nwng ba boroni, ang ba boroni, chwng ba joto se buma kaisani. Siyano sirinai, rwngyano phwrwngnai. Amani kok bai chwng sinijaknai. No tonina sago hwnwi kaisa ani koklop swimani, abo ang uansugwi tongmani je ani ma babu song ani bumung Runit rok pharyawi kubuni bumung pharikha. Hwnkhe ang khutangnai mani kokno tonina sago. Wakhirai tokhirai mung tonibo wngkhamun buini solok namani slai. Ani pungkhirai tei se motom sago jip jip Solok nawi Michael John Arjun Krishna phariyawi tongmung pharkhe. Solok nawi Michael John Arjun Krishna phariyawi tongmung pharkhe ani, tongmung pharkhe ano phurai buphurai Khumpui tei Kormoti Kosomti. Toni mankhamun mani kokno sago, sak bai gothogwi, ang bai mwchangwi, kisa motomwi, kisa naithogwi. Paikha. Tabukni hinkhe traffic, mama miya horo sima simi. Traffic. Ari, ani khak khokjak nai sima kha. Ni bo tong try kari. To hinkhe traffic, ang tangnai. Jora bojak lamao, jora bojak lamao sago kamchwlwi chumlai, yago yakalap kalai, yago jora khok kanlai, bachalaijak mokol philik yai, bachalaijak mokol philik yai, kwchak kormo kwkhwrang, bebak se himlaina, bebak se himlai mamang. Yaksi yagra tei uklok bai bwskang, kwchak bai bwthak, kwchak bai mwthakjago, kormo bai dorijago. Kwkhwrang bai dagijago, janija bwkha, janija raida, jora bisingo thanglaina, tonglaina jugal laima lamao. Baksa dojago romjago license kwrwini. Baksa dojago romjago license kwrwini, tabuk baithangni slai paper kaisani morok ma tongo. Tabuk baithangni slai paper kaisani morok ma tongo. Saboni slai sabo swkang thangman jorani bisingo khajak. Dolaijak bebak thangnani salai jora bisingo khwlai. Tabuk lamao, tabuk lamao himnairok jotono traffic raidao khopjakrok. Paikha. Paikha. Belai no khatwtwng, ta o dibor jora sarik bai khlai phaikha. Hingkhe o jorao chwng tini mani kokni sal, hayung mani kokni sal no rwgwi, o salno rwgwi kaisa koklop nerokni panda khlai songchanani luaji laimani oro o phai sokphaikha. Chini narwai okra, bono khoroksa narwai okra bo hinmano, narwai motom bo hinmano, haikhe chini jotoni ani khai bo sir, direct sir bo ano phwrwngnai, teacher. Haikhe bono tini kobogwi manwi o jagao belai no khatwtwng ma tongkha, belai no tongthotok ma tongkha ani sir no. Tai bini tai ani sir to kaisa sinimung, phiya bini oro sokphaimani sinimung hwnkhe bo rwbai phang, kok rwbai phang, kaisa koklop swinai, abono karwi bo dictionary rok bo swikha, tei kubuni kok rok bo kwbangma kok nangmani kok rok bo swikha. Haikhe tini chini bwskango phai sokphaikha hachal bini omor, ang je saima bo tei to 80 kaui tongkhna ba kisa bisingni kom wngkhai wngmano. Haikhe ani se 60 lai thangkha, tei ani se phwrwngnai hwnkhe agi cherai phuru ni phwrwngnai. Ang one o pori phuru simi bono manmani. Haikhe hai borok, chini borom gwnang bo phatsa gosiui, miya phone khaima loge loge no gosiui je tini oro phai sokphaina abo kok ya. Haikhe bini hai sak kwrak, omor chakra phano ragwi tongma khe chwng abo kaisa chini thani kaisa swrwngmung. Abo chwng bini paithago phano khwnalaiya, belai khe tongma kaisa sago ragwi tongmani. Haikhe tai tini oro hai sokphainai norok joto sikla chalairokno bangkugo, tai kisa okra rokbo tongo. Haikhe belai belai no kha bai khuk bai norokno lamsogo. Haikhe sarno to khulumung yapharo, tai kha bai khuk bai lamsogo no. Aboni norokno bo kha bai khuk bai lamsogo. Haikhe tini oro chini Somir norokno chini bono barja yapharjakmani yagulo bo jotono no norok bai kwrwng bai kha, phone bai. Haikhe abo haikhe kwrwngma yagulo chini Romon bo abono list rok swnamwi rwkha, abo yapharkha. Haikhe bono chuba kha, bo hinwi bo. Haikhe ati kheno chwng uram uram chwng bono waisa, bono waisa khe yapharwi no samung ma tanglainai koboknani bagwi. Haikhe tangwi chwng tini o koklop pandano songchanani khlaikha. Norok bai to kisa kok kaham sana nango ang. Tang hwnmale chwng mwtwi hikhe malai mankha kaisa ahaino kok lam salaina bagwi hinwi bo kobok khai o malai thokya. Mwtwi koklopni pandani bisingtwi ba chini rwchapmung mwsamungni pandani bisingtwino chwng uram uram malai laina nangnai, a bisingo chwng kok kaham bo salai laina nangnai. Hai khe chwng motwi hai panda chwng agi khlai lai. Bahai khe khlai lai 2015, 16, 17. Bises kore 2 bosor se, 15 bai 16 o chwng abo tola o se, nok bo aswk wngkha wngya kho aphuru o. O nok sakani nok tangse kho, tolani nogo chwng khorok 15, khorok 16 rok achuk laio, 15 16 jon achuk lai, aro kokborok salai laio. Aphuru khe borok bo kom wngmani bagwi o koklop je porimani, a koklop porimani bebak teisa ang sai pori boni line line no khnao. Teisa porikha khe a line no bahai khe oro bwtwi wngna tongkho, bwtwi wngkhe tei sano, bwtwi khe tamo wngno, o line tamoni bagwi nwng swikha hinwi bono swngo, tei bo sai khna rwo. Chini Sombir abono sanani chetna kha bo puila o. Je abda hai khe sai khna rwo, 2015 16 ni kok. Hai khe aro bongthai bongni amal ni tei chakra chakra rok aro manjak kha tabuk ni cherai rok manjak. Hai khe aro 15 16 jon rok prai no phaio, 18 jon rok wngo kunu kunu phuru khai. Hai khe bahai khe o kok wngkha bwtang, tamni bagwi sakha, tamni bagwi uansugwi swikha. Hai khe abo tai kisa mwtwi khe bahai sakhamo, oro mwtwi manjak khe bahai wngkhamo. Hai khe kothoma bwsa bai koklop no twi chwng salai lai. Aro khe sawi no sate sate naiba khatung khaja borokni bisingo nukha ang. Aboni bisingtwi borok rok. Ang khe kisa ani abo chao da chaya da, tamo khe chao no ma hinkha, tang phale abono jotono sikla chala rok tabuk je borok rok gosi naharkha ba chao no hinwi ma hinkha. Je ang chaya no khe chaya hinwi sai rwnai da. Abo tei he mwtwi tongkho, tei he oro kothokna tongkho, oro mwtwi tei kisa manjak khe chao, atwi rok sanai ja. Sakha khe no chajago hinwi kisu borok, borok sakha. Aboni bagwi ang tabuk abono sakha no hinwi ma wngkha. Karon ang chajagwi sai tongma bai ya, bui chajaknai chajak khe se. Hai khe atwi hai kheno chwng naimani je chwng jora kwbangma mankha khe, chwng tini tabuk uram uram koboklai jora kolokma mankha khe salai lainai. Nongni belai tini oro khatungma ma tongkha. Abo joto je ang bai malai abo wngkojak atwi ya. Kintu abo manjulai manjulai bahai koklop khnalaio, porilaio, swilaio, bijap porilaio, aboni bisingtwi manjulai manjulai wngwi thango je kaham kaham koklop borok. Koklop ni hai koklop. Koklop hwnwi hinmani abo kom kok ya. Tamo abo mwtairok bai borokni kok manjunai koklop swinairok wngkha. Kobirok wngkha, o Ishwar bai mwtairok bai borokni bisingo manjunai, kok manjunai, uansukmung manjunai, ahai hinjagwi tongo. Abo ekdom great borok rok sai kwlangmani, kotor borok rok world ni hai hwnwi. Hai khe kubui no abo atwi haino ma tongo. Aboni bagwino koklop ahaino chwng swina to nango. Swiya khe chengmani hinwi jotoni tongo, hai da? Chengmani hinwi jotoni chengmani to tongo, chengphuru abo kaham bo aswk joto sugwi maya. Chengmung hinwi jotoni tongo, je jeswk kwrwngni phano bini chengmani boni aswk o cricket thwngna kwrwng bo puila chengphuru bo century buwi maya. Hai khe atikheno ma chenglaio. Phiya twrwk twrwk chwng kahamni bwkhak agokna nango. Twrwk twrwk khe chwng kahamni bwkhak thangna nango. Nao naimani twrwk twrwk chwng kahamni bwkhak thangwi tongo. Kahamni bwkhak agok tongo. Ang tabuk muitu tongo chini o Romon no bisi 6 bisi 7 o chini Kokborok directorate ni sorkar ni haste haphang ni bwkhak twi abo je Bhagat Singh Youth Hostel o kaisa koklop panda khaitani bo koklop porimani. Koklop poriwi ang aphuru sama tongo, Romon nwng salsa koklop nai ba kobi wngnai hinwi hwno. Abo semon ang bono teisa WhatsApp twi swi phuru bo sakha, muitu da tong Romon ang nono salsa nwng kobi wngnai hinwi hwnmani. Hai khe abo muitu tongo sir, muitu tongo tongo hinwi sao. Hai khe abo kok sikon sa ekdom kobi somilon se pori tongo. Othocho ang nono salsa nwng kobi wngnai se hinwi sao. Abo kha nangnani kok se, hai khe uansuk naikha khe kha nangnai ya da. Ang le kobi hinwi se chwng joto se porilai tong hai kha. Nwng salsa kobi wngnai se hinwi sa nwng le. Tamo sa aswk nang phlai phlai mano hai. Hai tong. Hai se sao. Bolai se hinwi se. Hemseno se bolai sana tongo ba, bahai khe bo ba nang phlai phlai kok ba sa, salsa koklop nai nai ba kobi nai ba sa. Hai khe kok hwnkhe koklop nai hinwi hwnmani kok, abo kok kotorma. Koklop nai abo hakcha khai wngwi maya. Ang sasing sama haino ta, chengna to nangnai bwle, chengya khe nwng koklop nai, soi soi wngnai, bahai khe wngnai ba. Ha, je sasing puila thwngphuru no cricketer ekdom Sachin Tendulkar bo puila thwngphuru le century bui maliya na. Ati hai kheno je kunu swi kwrwng phano wngthun, uansuk kwrwng phano wngthun, ba rajniti kwrwng phano wngthun, aborok hakcha khai wngwi maya, chengmani hinwi tongo. Kintu a chengphuru no kobi sammelano ba koklopni pandao thang kobi, koklop pori khangkheno bo kobi wng thangkha, koklop lai wng thangkha haiya. Atwi khe latest khe uansukma bo chaya. Phiya wngya hinwi hwnna kunu kok kwrwi. Wngnai. Chwng chetona khe tamo wngmaya to. Chini uansukmung, chini naharmung, chini no chwng wngkorna bwskango phuarna nangnai, kuchugo twlangna nangnai. Hai khe se chwng aboni bagwi kok bai kok manjulaina nangnai, swnglaina nangnai, porilaina nangnai. Ang sao, sudu Kokborok bai simi ya. Ang kaisa okra swinai, koklopnai ba kothoma swinai ba swi kwrwng hinwi hinjagwi tongmani yagulo bo ang ma sao. Je sudu Kokborok porima simi bai chwng norok rwngsugwi thangnani, sisugwi thangnani a lama kwrwi. Chwng Kokborokni logi logi chapri hai bo phainai, phiya phaio bo hinsukmaya, karon protiti Bangla hai develop kaisa language bo bo hinsukmaya je Bangla pori khaino norok joto rwngsukha hinwi. Bo Hindi, English, kwbangma literature no no, haikhe onuvad ba khaijak chwng kok gorjak. Kokborok kok pharjakno bo chwng porina nangnai, kok philjakno bo porina nangnai, hai khe chwng rwngnai teibo. Rwk rwk khai, rwngte rwngte chwng soi soi koklopnai, soi soi kobi hinjakmani abo wngwi mannai. Hai khe chini bisingo kai, buini bisingo koklop swimani abo ekta khatung khajani kok, jemon romdi Bangla rok chini bwskang je nuk tongo. Boni je swi kwrwng rok swi kwlang thangkha, borok abono tei bolaibo bolaibo kulmaya, sabo sabo sabaiya, rwchabo rwchabo rwchabaiya wngwi tongo. A jaga boni je kok lobwi tongnai rok, tabuk borok, tabukni jorano tei borok kok lobwi tongo, kaham lobwi tongo thikno. Kintu boni abo tabuk lob bo tongya bo, tong bo tongya bo, borok tabuk swinai rok tong bo tongya bo, borokni je agini no twi no borok bwskang agoknani, a lama phunukmano twi bwskang himwi thanani, boni kunu biyal kwrwi. Borok a Rabindranath no kaisa twi se borok jati pura boni dopha, boni bosong swnamlai, borok bwskang agoklai, himlai, mwtai swkai wngkok khai bini lama twi himlai tonglai. Chwng boni kwbangma boni atwi mung gwnang swi kwrwng, uansuk kwrwng rok tongo, borok abono twi thangwi tongo boni lamani, phunukmani lama twi himlai tonglai. Phiya chini bising khe abo sudu swina nango swio atwi ya, sana nango sao hai ya, kok sana nango sao hai ya. Chini bisingo soi soi swi kwrwng, soi soi kok lobnani kwrwng, soi soi twidulna kwrwng wngwi bachana nang tongkha. Aino buino swrwngwi swimani ya, buino swrwngwi kok loblainani, swinani, ba magazine kari lainani, ba bijap kari lainani abo ya. Chini bijap kari thani, chini swi thani, chini uansuk thani, chini him thani, samung tang thani, chini koklop panda khlai thani. Tei juda kuk wngna nangnai. Kisa juda kuk uansukmung twi chwng khlaina nangnai. Tamo hwnmale chwng belai no uklogo klai tongkha. O uklogo klai tongkha hinlaimani kok, belai khe sajagwi tongmani kok. Chini bisingo belai no kok borok rok sanai rok salai laio je chwng uklok klai tongkha, satokjak tongkha, pirokjak tongkha, bui bai norjagwi tongkha, ahai rok chwng salai laio. Haikhe aro bising je rajniti khaina, politics khaina rok khaito salaio no salaio. Abo kaisa borok no bwkhao phwnang ri mankha kai, bwkhao chwng tamo borok rok chwng salaio. Chwng kebo no kolaiya, phansa wnglaiya, kebo no kebo kolaiya, manilaiya hinlaio. Haikhe a jagao tangwi chwng Jorani Khorangni bisingtwi, Jorani Khorangni tikhlaina thangtani, Jorani Khorangni bagwi samung tangna thangtani, norok borok bai bwskang agokna thangtani, samung tangwi bwskang agokna thangtani kisa nukha. Uansukmung phaikha. Naharwi naiba nukha je chini tangwi thansa wnglaiya. Tangwi kokni kokno kok khnalaiya. Abo phatsa khai chini thwi bai se kwrwngwi phaimani je kok khnana naiya. Ang bo sio, ang ki kom da si, ang ki kom da rwng hinlaimani. O jinis je chini thwio gwdalwi thangjak. A thwio gwdalwi thangmani abono phatsa khai chwng norwi tubui phaiya. Phatsa khai abono change khai maya. Abono change khaina hwnkhe twrwk twrwk nangnai. Ang prai no sa sao, jora ma khe sa sao je chini bwthai twrwk twrwk khai se mannai. Abo bahai khe mannai, chwng tabuk ni bisingo o Jorani Khorang bisingtwi nukha je kaisa tai kaisa manwi laimani, salai laimani, manwi laimani, haikhe o samung no kaham no rwkha laimani, ba samung kaham no bahai khe tangwi thanani bagwi khatung laimani. Abo je nugwi phaimani, a nukmani hite nukte, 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 site, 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 norok borokni bisingo je phan nukte nukte ani bo phan manwi phaio. Ang norokno sao, somni sao ba je sao, ano twidulna kwrwng ba uansukna kwrwng, naharmung kwrwng rok hinlaio. Kintu abo phatsa khai kwrwng wngwi maya. Norok borok baino kwrwng wngwi mano. Ang bar bar nani je kok satani rogo video khaithani rogo sao. Norok borok baino, norokno nukte nukte, norok uansukmungni hoite bo ang kibo sa sao. Je norokno simi ang kwrwng rohoro, norok simi, norok ani thani swrwng thung atwi ya. Norok thani bo kwbangma ang swrwngwi narwkmani. A swrwngwi narwkmani kebo kebono nuklaiya je ang bini thani swrwngkha, ang bono phwrwngkha, bo ang thani norok swrwngkha, ba norok thani ang swrwngkha. Abo kaisa feelings ni bepar. Abo kaisa uansukmungo hapjaknai se abo. Abo phunugwi rimaya. Ei omo ko ang musuk swrwngkha, musuk mankha, ang musuk phwrwngkha, ba ang musuk swrwngkha, ang musuk yapharkha, ang musuk mankha. Abo chwng ekta feelings, bwkhani uansukmung, bwkhani naharmung, bwkha kuphukni uansukmung bai se abo chongwi mannai jat. Abo nuk nukya, mokol bai nukya, abo sui bai sui bo maya, abo. Phiya aboni bisingtwi no jorani khorangni bisingtwi, norok rokni bisingtwi kwbangma chini uansukmung. Tango tangbaiya, uansugo uansukbaiya samung. A samungo chwng khlai laina nangnai. Bahai khe khlainai, ang norokno o jati gothon ba dopha swnamung hwnwi bo kaisa video swnamwi joto da naikhe saimanya. Abo hwnwi waisa rohorkha. Abono kokno sana thangwi tabuk kwbangma kok wngkhanai, abono video tei khe riphinai, norok abono nailaidi, a video no khwnadi. Tei khe chwng bwskango to sikla chalarokno kobokmani to norok naibai khana kwbangmano. Hai khe ati hai khe norok uram uramno chwng suru, omo simi ya, ang simi ya, oro o chwng debate competition khaina bagwi oro speech kaisa khaiwi, speech competition uram uram khailainai, debate competition khailainai, yang baisa, yang baisa college rokno twi khailainai. Abo chini naharmung, aboni bagwi stage khaina hwnkhe rang nango. Rang nang phano abo chwng rang ektu arrangement khaina chini chukya, chini sikla chalairok to aswk sebuk rogo bo aswk kwrwi suk. Aboni bagwi abo kisa chwng nangwi tong phano tabuk twrwk twrwk mang sinai. Hai khe chwng ati kheno agukna nangnai. Chini sikla chalairok derai tongo. O bai bur khe salo bwskang se ani kami thangkura be bur khe ang se pherjak kha ta kisa khe. Hai khe hai bur khe thangkha. Hai bur khe kutung rwkha ang bo. Hai bui bo kutung rwgo. Thwitung, thwidi nwng thwi se thwitung, abo tei rok malai. Are hinjago, bo hinjakma hinjakma, buini swlaimung nangwi se thwinai ati bororok. Hai khe aphuru ang sa sao je abo bo bororok bini muchungmano phunukna muchungo. Bo borok kaham bai, bini uansukmung bai, bini samung bai, bini tongmung bai, o marks bisi manwi, rwchapmung kwrwng wngwi, koklop kwrwng wngwi, pora kwrwng wngwi, art khaina kwrwng wngwi, ba khachikna kwrwng wngwi, baharna kwrwng wngwi bo phunuk manliya, phunuk manliya khe bo o wngkha phiyogwi phano phunukna muchungo. Borokni dristi akorson khaina muchungo, borokni mokolo kwlaina muchungo, borokni mokolo kwlaina muchungo bobo, borok matro mokolo, borokni mokolo kwlaina muchungo. Hai khe aboni bagwino chwng ang sa sao je sikla chaslo phuru-no bono borokni mokolo bahai khe kwlainani, kaham bai kwlai rinani, bo kaham bai kwlai rinani a lama. Aboni bagwi bo chaya ya, bo to muchungwi tongo bini muchungmani, bini muchungma samung khai tongo. Chwng aswk doui ta chalokdi, didaiwi, khapang sundru chini hinwi chwng cheraino twi oro cherai khe 2013 14 bo khlai laikha o lama o route march rok khairwi magazine o abo rikha. Aswk doui ta chalokdi, didaiwi, khapang kwlwio chini hinwi cherai bwsa tei KG 1, KG 2, class 1, 2 rogo porinai rokno twi chwng atwi hai khlai rikha. Abo magazine o rijak tongo, issue 1 bai issue 3, 2, 3 o. Hai khe ati hai bo khai lai kha, ati bai wngya. Chwng direct se ma thang sinai bini aro. Direct thana hwnkhe bahai khe thanai. Chwng direct thangwi, thani bono kasui bui togwi abo tei wngliya. Aboni bagwino je wngnaino chwng o je amchai amchai o jorani khorangni group ni khlai lai kha. A group o tam khai baksa chwng kiri laio, basi laio, sabono da khai chano, biyang da biyang no hwnwi. Ahiya. Chwng borokno si dana nangnai, chwng borok bai si samung tangna khe, a borokno si lama o tungna hwnkhe borokno no chwng rina nangnai, a borokno chwng dana nangnai. Chwng kiri tongwi lasi tongwi, bo sakhe group leader ri no hwnwi kiri tongkhe wngliya. Bono group leader riya khaise khaina bagwi chini capacity tongna nangnai. A capacity chini bwkhao tongna nangnai. A capacity ni bagwi chwng uram uram malaina nangnai. Chwng group o hapkhaile bo biyang biyang khaibai ano chwngno biyang biyang group o je sadi kok suyano, kok sawano hinwi uansuk tongkha khai chwng khai chaya. Aboni bagwino abono kiriya karwi chwng borok tei borok rokno chwng group o haplaina nangnai. Tei kisa khai chwng 10 ta group jodio amchai group wngwi thangkha. Amchai group wngma logi rok chwng tabuk phano, chini, tamo sino Mungiabari no kaisa meeting khai ma mani yagulo tabuk phano khlai baiya. Tei Mungiabari bo group meeting khaima kha phat phat khailai kha thikno. Kintu abo ekdom kaham activities bai wngwi tongkha, choya wngwi tongkha tei. Chwng choya khaina nangnai. Norok ang sana muchungo tei agibo sao tabuk saphiro je chini derai tongkha, chaya wng tongkha, chini wngkong tongkha hinwi hwnma bai le chwng atwi khe kha thwilai, uanalai, hai nogo kha dulai, hai no kaphralai tonglaikha, mwkhang konglai tonglaikha, somlai tonglaikha, aswk bai le chwng tai de hamari tu phai manya. Hamari tubuna hwnkhe rajniti khainairok, politics khainairok bong lama borok sejalaio, hamjaklaio, thanglaio, phailaio, bong lama borok wngwi tongnai. A rajniti tongmung no aphai. Chwng abono chaya bo hwnna thangya, kaham bo hwnna thangya. Aboni abo lama. Ya chwng o je kok lobnai hai borok rok, norok uansuk kwrwng. Kok lobnai hwnkhe ang thasing sakha je mwtai rok bai se kok manjui mannai borok no. Abo se kok kotorma. Ar je norok kok lobnai hai borok rok phaidi. Chwng le chwng lama soi soi lama no rutugwi nai. Chwng cherai no, cherai phuru simi ni sikla sa slok ni simi to, chwng boyosondhi hino, adolescence hino English bai khe, Bangla bai boyosondhi kal hino. A cherai belai, a kal belai, a jora belai chaya, belai derai nani jora. A jora o chwng bahai khe cherai kaham wngnai, ang cherai kaham wngnai hinwi sirinani hinwi saka. Nogo nogo proti school karjak khe sirinani thun hinwi salaikha. Jan jam chayo norok kaham tongna khaidi. Protiti school o Eba school o jani ja school o ang cherai kaham wngnai. Tai khe se borok, o ang cherai kaham ba. Bai khe wngnai, bo sinai ble, ang mwtwi mwtwi wngnai, cherai kaham wngnai, khe tamo tamo khai wngna nang abo bo. Bini bwkhani hoito bo sinai, 6, 7, 8 o porinai rok, bo 5, 6 simi porinai rok. Ati hai khe borokno twrwk twrwk khe kaham bai. Hamya bai bwkha kolopjagwi paima yagulo chwng kaham bai jephano abono. Ang konani boni bwkha hamya bai borokni bwkha khe bukcha tongya, brain bukcha tongya. Aro kaham bai tumung abono supung rimai khe hamya phai kolobwi khibo. Hamya phai kolob khima yagulo khe nwng jeswk kaham aro dana naidi, jeswk kaham aro ridi, a hamya nono noris tongsono, a hamya nono jaga se riya wng phano bokhorok abo bwkhao. Hai khe aboni bagwino o hamya bai kolobjak ya sini. Hamya aro phai kobolwi khimaya sini. Chwng kaham aro diet rina nangnai. Hai khe se hamya phai aro kolobwi maya nani. Aboni bagwino phaidi norok kok lobnai rok bwskango agukdi. Suru buino nasigwi wngya. Ang ani magazine o wngthwngmungo waisa swikha je bono bo chaya hwno, bono bo chaya hwno, bo chaya hwno, bono bo chaya hwno, bono bo chaya hwno. Chaya hwnna rwngo manwi no nwng kaham le. Bui nwng siwi no buino chaya hwnna rwng le. Nwng kaham wngwi no buino hamya hwnna rwngo. Ekhe ba joto se kaham wngna kok le. Bono bo hamya hwno, bono bo hamya hwno, bono bo hamya hwno khe nwng to kaham, bo bo kaham, bo bo kaham, bo bo kaham. Joto se kaham wngnani kok. Sutrang tamo uanai tong ba? Joto no kaham. Nini a kaham no samungo phwnangdi ta. Ati hai khe samungo phwnang laina nangnai. Chwng norok borok tini oro phaikha, kuthumkha, koklop porikha, nogo thangkha, kogwi thangkha. Ahaiya. Chwng ek bwskango nongkhorwi chini field o nongkhorwi samung tangna nangnai. Boro derai tong. Suru kok samna bagwi bo chwng uram uram phaina nangnai. Hai khe chwng abo, chwng hai khe se chwng bwskango himwi mannai. Chwng suru kok lobnani bagwi, kona bagwi simi kuthum laikha. Hai khe abo tei wngkha khai wng wngla. Hai khe chwng tei kaisa hwnkhe chini borok rok kusu naithok nuthok chwng ri bari kabri rok wngkha o, kok kaham kaham kusu hai kok khanangnani jak sai mankha aro khatung lai. Hai khe kisu borok tos tongo. Hai khe kok saka khe bono ekdom khanangnai jak, patok jak kha, muti pirok jak kha, muti wngkha hinwi saka, ei pota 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 khorok lai. Borok chini derai tong no rutukna nangnai, chwng rutuknani nangnai nijini sakni dera mani no. Suru bui bai satok rekha buino chaya hwnma bai ya. Sakni chaya borok tong rutuknani nangnai. Sakni chaya no rutuknani je rwngkha, bo kintu kwrwng. Sakni borok derai tong kwrwng. Nini koklop bo borok chaya tong, saimani no swible, tar mani kwrwng. Sakni chaya borok tong, je rutukna rwng bo kwrwng. Hai khe aswk bai no chwng onek aguk mano sakni chaya no rutukna rwngkha khe. Aboni bagwi sakni chaya no rutukna kwrwng. Sakni cha borok derai tong, borok thansa wngya wng tong, borok chwng yapri barok maya wngwi tong. Abono rutukna khaidi. Sudu kokni, haino kokni gothokmani kokni kothok bai, kok bai simi wngkojagwi satok pitokni kokno simi kha nangmani kok, sentimental kok bai simi chwng uri tongkha khe mungsa khlai manglak o dopha ni bagwi, bosongni bagwi. Aboni bagwino phaidi, bwskang himdi. Hai khe tabuk chwng bwskango teibo chini samung uram uram salainai, norok koklop paimani yagulo, kintu sur khaina nango. Ani mani kok, bumung Kokborok, amani thani khwnamani kok. O kok baino ama O kok bai no ama no puila nukmani, o kokthai no kholwi no ama babu song ano lobmani. Ani piyajwk ano waying khilimani. Ah, bwswk khwnatok, bwswk si kothok ani mani kok. O kok bai no ang achini thani kereng kothoma khwnamani, dongro bachaui raima nungmani. Dongoi o, dongoi, ano le naphaidi dongoi. Hapung hatai siring sajak, bolongni waphang buphang rok bokjak. Bolong yabrwi toksa tokri rok siringma chaui nahalai tonglaio. Lok, lok. Raima saimani kothoma kwtwi tabukbo tongkho thangwi. O kok bai no achwi, achuno kabui rohormani kokthai thaisao, thaisao sapuljak mungani Kokborok ani amani thani swrwngmani. Aswk sao. Belai belai khe hai khe phaikha abo jotono sio hai phano. Hingke bo muitu maya wngo. Hingke abo muitu manani thangkha hingke o je sal phaikha hingke simi chwng muitu mano. Phiya o phai sal phaiya phuru phano chwng jokhon jora mano, jora mankha hingke chwng kisa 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 porimani logi o khursaui naina nango. Tabukni jug wngkha boi bai ba o current je affairs o bai chwng relation tongna nango. Relation kwrwi hinkhe chini je bwswk chini umor, chini je jora, chwng bwswk jagao himwi tong, bo halogo chwng tong, abo chwng sak sak saimanya. O tei khoroksa bai salaite salaite chwng saui mano. Aphai, hwnkhe o phaino 1952 sono uko Pakistan, Bangladesh borok thansa tongmani. A somoyo bongni jatiyo basa, bongni borokni basa tamo wngnai hwnwi borok salaikha hwnkhe no je Pakistan tabuk je tongnai rok borok sakha Urdu hwnwi saui, Urdu bebak no bongni jatiyo basa hwnwi choli thanglaikha. Kintu abo hwnkhe thuruksa tei alkarokni basa kuk, a basabasini. Hwnkhe yang Bangladesh tongnai rok, puro Pakistan jeta tongnai, a borokni borok hwnkhe wansa kok. Hwnkhe borok desh kaisa tonglai phano borok kok banglaikha. Aphai wngmaya Bangla basa no mana rwnai. Chini oro jemon Kokborok bai tao kok wanjwi jatiyo basa ba chini Tripura ni basa wnghai, sorkari language wnghai. Borok kok banglaite, kok banglaite 1971 sono hwnkhe borok mankha. Obo je phaiphuru, obo bongni kok khlainani bagwi salaite salaite, walaite walaite borok kok banglai, borok a sorkarno dabi sanlaikha, dabi sanwi borok rokbo thwilaikha, guli kokjagwi sikla bura ophai. Norok jotono saimano Borkot song, wngko song, Sofikul. Mai jani jani chana jani. Ekdom. Hwnkhe aphaino abo borok khlaimani yagulo se chini o bongni o je Bangla basa borok tini antarjatik o sogwimani o buphuru khlaikha chini Bangladesh ni borok rok je thwilaimani pore sanmung, sanmung, sanmung tongwi UNESCO o rohorkha, chwng dabi khlaikha, khlaimani pore hwnkhe borok aro gosikha, hayungmani kok palon khlainani. Aboni pore se 1999 ni simi tisakha, 2000 sono hwnkhe hayungmani kok palon khlaijakha. Hwnkhe o jagao tei kisa uansukthai tongo, chwng ang romni chini o Tiprasani bisingo no 19 jati tongo, 19 jonojati. Aboni bisingo kebo keboni Molsomni ba tei Rangkholni a kokrok hwnkhe chwng kaham khe bujiya. Hwnkhe borok bo chini Tripura kok ba Debbarma kok ba chini Kokborokno kaham khe bujiya baksa tongkhu. Hwnkhe abo tamni karon? Hwnkhe abono analysis khlaino chini o UNESCO rok tini hayungmani kok sal palon khlaina bagwi siddhanto nawi khlaijakha. Pura muram tabuk chayawi khlaijagwi tongo. Hwnkhe abo jagao chini uansuk kwrwng jelo mangsa 27 bosor tonglankha South Africa ni Nelson Mandela. Nelson Mandela kok thaio sama tongo. Oro kaham khe buchina tongo naidi. If you talk to a man in a language he understand, that goes to his head. If you talk to a man in his own language, that goes to his heart. Tamoni sakha naidi oro, chwng buini kok buchio saimano, kintu abo bokhorok simi se hapai drok mo, chwng hapai chini wansarok bai ta ekdom direct sida udahoron thangkhe wansarok bai chwng walai se maya. Bong kok kaham khe chwng maya, kok simi se buchio, bwkhani kholobwi kok sana muchung phano saimaya. Chini yango masa tongo, abo khe buini kok buchimaya tota. Mane kok express khlai maya ta hwnkhe bo khe sida yak mangsa hai khe mochom tongo, bono hwnkhe romwi mangsa ma tongo. Walai khe se bo yak se thangnai aswk ma. Abo kok phaiyani bagwi bo yang yak tongo. Hwnkhe o hai chwng buini kok no hwnkhe buchio, kaham khe express khlai maya. Kintu chini kok bai chwng jokhon sao, aphuru hwnkhe bwkhao nangwi se, bwswk aram anondo o phaima tongo. Hwnkhe aboni bagwi bo je aro achuknairok joto hayungno tei kok chapnairok borok wngwi tinini salno borok hayung mani kokno hwnwi chongnani bagwi gosiwi tini wngkha. Belai kheno borokno hambai. Hwnkhe aboni bising bising chini je tabuk chorcha wngwi tongmani chini o je o hasteo bo kwbangma chikon chikon buthuk buthukni kokrokno sai directorate khlaijakha. Phiya bwswk jora chorcha wngwi tong. Chini bwsano chwng bahai khe, chini kokno chwng bahai khe teibo erwi man, teibo bahai khe phuarwi man. Oboni bagwi o jemon Salam Borkot song thwi tangma hai, hoito chwng thwina nanglak. Chwng onoboroto chwng ma sannai. Sanmani choyawi ma tongnai. Hai khe se chini je tabuk MA jora porikha. Tabuk khorokbrwi PhD khlai tongo. Borok je pori pass khlai tongkha, borokni bwskangni lama tamo wngnai? Onno subject rok twlangwi tongo, assistant professor twlango, chini o subject ba chini Kokborokni twlangjakya. Chwng aboni bagwi nangkha khe thupan ma thwilainai. Sante, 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 sante se chwng a jagao sogwinai. Hwnkhe chwng je aswk jora porikha, aswk jora wngkha, chini lama se kwrwi, chini tangjaknai lama se kwrwi. Chwng to jekunu kaisa chakri khlainani ba tabuk professor khlainani, PhD khlainai ba MA pass khlainai, ba aborok to ang kaisa kaham chakri khlainai hwnwi uansugwi no khlai bwle. Ba baksa wngkha aboni bisingtwino ani bosongno, ani wngkono ang sak sak ani songsarno charwna bagwi hoitoba chwng kaisa business khlainai, kaisa buino phwrwngnani bagwi kaisa social work khlainai, aphai hwnwi chongo ba samung tango. Hwnkhe to besirbak no chwng chakri khlainani ba kaisa kaham bui bai miliwi tongthok tongnani abono uansukgwi chwng porilaio. Hwnkhe porimani bisingtwibo chwng tabuk chini je sak sakno ham rwthani, chini je dophani halok, chini je manthai sokthai seplejagwi tongmani, chwng abo ma sanlainai, saichung khe sanai wngliya tabuk, abo khe ma sanlainai, nangkha khe thwi phano ma rwlaisinai. Haiya sale chini obo tei phailiya. Hwnkhe aboni bagwi hoito jara yang puila koklop swimani abo muitu mankha. Chwng jokhon chwrai, aphuru no chini samung tangnani jora. Chwng jokhon chwrai, aphuru no chini khabo norom, je bui bai jekunu sajak hwnkhe muitu utoro bo kwbang. Aphuru chini memory o ekdom khali, aphuru kwbang store wngwi torogo. Hwnkhe chwng jokhon bura wngwi thango, chwng khao muchung phano tangwi manya, yakung yaksuk yango, himma yango, mokol nuk yango, podre pod jwngjal bai koboljago. Chwng jokhon sikla, aphuru hwnkhe chini phan kwrak, seng kwrak, chwng aphuru kiriya buino. Jekunu samungno chwng kaham khe tang mano. Hwnkhe jara siklarok porimani bisingtwino chwng sacrifice bo ma khlai chini bosongni bagwi, nijini sakni bagwi. Hwnkhe aboni bagwi twi dulnairok hwnkhe okrarok. O okrarok borok bo agugwi ma phainai. O lama hinkhe se chini obo hai phainai. O lama thangkhe se chini o je manthai sokthai mannai. O hwnkhe chwng twrwk twrwk ma thangnai. Hwnkhe aboni bagwi chwng agini kwcham boi je chini swikwrwngrok swi kwlangkha, kuno chini Kokborok, kok wansa, Ingreji, o hai aboni kok ya. Bebak language no jodi mankha hwnkhe nini kaham se abo, nini communication skill develop se wngo abo. Chwng jokhon kok maya, agi rogo ani je ekdom bastob obhigota sai khna rwno. Kami rogo ang jokhon sikla phuru, kami rogo police rok thangkha hwnkhe bui kharlaio. Ang simi masa bwskango phai. Kebo uklogo phainai kwrwi. Police phaikha tamoni bagwi abo swnglaiya. Tamoni bagwi kok manya. Kirijakmani bagwi. Dos da khlai tongkha khlaiya, abono se swngliya. Hwnkhe police tamni bagwi phai, bomtwi bagwi phai, abo to swngna nangnai bwle. Swngkhe se aboni pore se nwng kirina da kiriya. Hwnkhe abo tamni bagwi kiri, chwng kok mayani bagwi. Hwnkhe tabuk jodi chwng tabuk romdi, ang ani tei kaisa bastob wngkha obhigota. Chwng khoroknwi ani yar bai thangkha kaisa jagao, baireo, baireo thangmani bo Hindi kok kaham khe maya, buchi buchibo sai maya, express khlai maya. Hwnkhe bo bono swngphano je, boni bo tangwi ano se ya, sari kadi o khai o khai. Hwnkhe abo khe tongya, hwnkhe iya jagano chwng joto language no swrwng mano, mankha hwnkhe abo nijini se kaham advantage. Hwnkhe advantage no mananai. Aboni bagwi chwng tamo ma khlainai, chwng je o tabuk sikla salai, chwng Kokborokni koklop swio ba kothoma swio, obo simi ta bathakdi. Chini swikwrwng agi je swi kwlangnai William Wordsworth, Henry, borokni kobita, borok bo style twi swi. Bongni a jugo swimani tabuk jugo porjonto nangwi tongo. Aphai Ingreji ni, Hindi ni, Wansa kokni kwbang kobita, kwbang kothoma poridi. Porikha hwnkhe nini aro bisingo automatic phainai. Phaikha hwnkhe nini o koklop ah jagao nwng wansukmung phaiwi teibo kaham kaham, boni se bono kaham. O sir saimano, o bupha 12 mon, bwsa 13 mon hwnjakya da? Je phwrwngnai sikhok, aboni sai bini student rok teibo lai thango. Laimani bo nugo, lai angmo bo nugo. Hwnkhe lainani bango, je kaham wansuknai hwnkhe lai. Yok paikhe chwng kaham kaham teibo swi mannai, ronai. Hwnkhe chwng jara swinai khainai, chwng to direct hoito bo borok bai walaiya, borok bai suklaiya. Chini o swimungni bisingtwi chini jara porinai rokno ba sikla rokno chwng bwkha bacharwi chini je nahormani wansukmung aro chwng thepoi rimani hoito ba nangkha khe chwng borok bai baksa bo bwsa bai bwsa, kan bai kan miliwi, yak bai yak miliwi chuklai mano. Aswk jorano chwng mai salai sinai. Teibo kok salainai kok kotor tongma. Hwnkhe paithago teibo sak bahai khe kaham tongnai chwng umor bahai khe kwbang phano kom hai khe nukjaknai borok salainai. Abo.